Ya. Uroe nyoe kon, nyoe lôn peugah, Mualem ka lheueh geupeugah bak lôn. Seubeuna jih gobnyan hana peureulèe geupake ngon awak-awak keulompok-keulompok i luwa nyang ka na. Seubeuna jih meunyoe jeuet tameusaboh, tameusaboh. Jadi kata-kata nyang geupeuteubiet gobnyan kadang-kadang meunoe, ureueng Aceh kan meunoe. Ureueng Aceh meunyoe takheun kan pukimak ko, hana beungèh ureueng Aceh nyan, mayang-mayang neupiké, watèe tapeugah ngon basa Aceh nyan baru teumeunak. Enggak. Betul. Oh, jadi bahasa Mualem maka jih hana geupeugah lé bahasa Indonesia, bahasa Aceh geupeugah nyak muphom. Jadi uroe nyoe ilôn meunoe, ilôn peue nyang geupeugah lé awak SMS göt, peue nyang geupeugah lé ureueng Islam göt, peue nyang geupeugah lé Habib göt. Tapi leubeh göt lom tameujroh-jroh, tameuduek ilèe. Putra ho dan mè Aceh nyoe. Bèk sabe keudroe-droe tameuklok-klok. Aci jok sigoe jinoe goe sikin bak gobnyan. Beujeuet geutarek-tarek tho, meunyoe ureueng laén lawan, nyoe geutarek beudeusi jaroe laén. Beurangkat jaroe gobnyan nyang deusi sabe. Tanyoe ta, meutapeugah nyoe jih, tapeugah nyoe jih segala macam. Hana tem, uroe nyoe jipeugah siat pajan Mualem pernah jeuet gubernur. Jipeugah siat, hana. Bismillahirrahmanirrahim. Aci jok sigoe jinoe goe sikin bak gobnyan. Beujeuet geutarek-tarek tho, meunyoe ureueng laén lawan, nyoe geutarek beudeusi jaroe laén. Beurangkat jaroe gobnyan nyang deusi sabe. Tanyoe ta, meutapeugah nyoe jih, tapeugah nyoe jih segala macam. Hana tem, uroe nyoe jipeugah siat pajan Mualem pernah jeuet gubernur. Jipeugah siat, hana. Kan karena meunoe meukaji. Lôn peugah jujur. Lôn aneuk ureueng AM. Ya. Lôn jak meurantau Malaysia, Abu. Memang hana buet gampông. Ha, kan? Karena ban lôn jak meurantau keunoe Malaysia, hai lôn memang lôn ikot cit politik nyoe na lôn ikot. Padit-padit göt lôn kalon, lagèe bunoe, teumasok uroe nyoe. Ada adu-adu mantong teuntra uroe nyoe cit, mantong teuntra dalam KPA. Cuman, hai, meunoe, nyoe bukan bahasa mengkritik, bukan bahasa kritik pemimpin. Jadi, jadi, soalnya nyoe, Cik Bos, nyoe lôn peugah bacut pemahaman kan. Nyoe, nyoe. Uroe nyoe Mualem ka geupakat kamoe sampai jinoe uroe nyoe ka geuangkée lôn tuan sibagoe keutua KPA. Lôn tugaih nyoe teungoh kusaréng aneuk bansa nyang carông-carông, keuneuk puwoe u Aceh, keuneuk bantu Mualem apabila beliau nyan duek, janji kamoe, kamoe konsep kali ukeue insya Allah udeb mari berbagi atau udeb jak tameubagi-bagi. Ka. Jadi uroe nyoe, keujeuet lôn peugah bak awak droeneuh uroe nyoe. Nyoe Isyaki, Abu Salam, Isyaki, Syen tentara Australia. Isyaki nyan awak boh ék kuda Australia, hana pernah, hana watée kamoe meupeureumeun jih. Awak-awak tipak u luwa dari Australia. Ka. Jadi uroe nyoe hana peureulée peubrok laén. Nyang peureulée tapeugah uroe nyoe, Cik Bos, meunyoe Mualem duek kali nyoe, itanyoe kan janji Mualem bak bansa Aceh adalah geutôb Medan. Berarti tôb kan berarti hanjeuet lewat lé. Peue-peue nyang na di Aceh hanjeuet tamong lé, peue-peue nyang na di Aceh hanjeuet tamong lé dari Medan. Nyoe janji Mualem. Oke? Jadi peue maksud jih meunoe? Meunyoe tapula capli Aceh, maka ureueng Aceh pula capli, ureueng Aceh pula capli, ureueng Aceh pula capli. Hana tamong lé Medan, maka harga akan stabil. Nah, boh manok di Aceh, manok di Aceh, umpeuen manok di Aceh, breueh di Aceh, ata Aceh. Meunyoe nyoe tapeubuet, seulama nyoe hana ipeugöt. Nan Mualem hana keuseumpatan lom keuneuk cok sikap gobnyan seulama nyoe gobnyan waki. Nyang awai nyoe taneuk kalon gobnyan duek gubernur, geupeurintahkan bak kamoe neuk kalon. Empat sehat lima sempurna, pangan untuk rakyat Aceh, ata di Aceh, geupula di Aceh, geupeubloe di Aceh. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, hana payah taklét péng otsus nyan 25 triliun, hana patéh neukira droeneuh. 1,5 juta KK yang na di Aceh, itu adalah customer yang sudah pasti. Cara mengelola saja, breueh meunyoe tapula di Aceh, takelola di Aceh, tapeubloe di Aceh, maka nyan puluhan atau ratusan triliun per tahun tidak akan keluar u luwa Aceh. Nah, uroe nyoe Mualem hanjeuet geulaksanakan nyan, gobnyan kon kepala daerah. Gok mat, gok sikin. Nah, jinoe ka meunan, soe nyoe Teungku, Kage toke. Bang Wandi leubeh carông nibak Mualem, tapi payah lôn peujeulaih meunoe. Carông hana carông, seubeuna jih tanyoe hana tamita ureueng nyang carông uroe nyoe. Nyang carông that-that hana peureulèe, tapi tamita adalah peumimpin, seorang peumimpin nyang carông geuminit ureueng carông. Kon carông droe bandum, bata peureulèe gobnyan pasang, neubuet sapeue han teumeubuet. Geuminit ureueng carông. Meunyoe pasang mata, geuarahkan untuk pasang mata. Pasang rumoh, geuarahkan pasang rumoh. Cara awak kafé lagèe nyan peugah i luwa inoe maka majulah nanggroe nyan, hana ipeucarông-carông droe bak segala tempat. Ipeuduek ureueng carông. Nah, Mualem uroe nyoe, nyoe insya Allah mungken Mualem lam watèe dekat nyoe memang geuneuk jak lom Australia nyoe, na peue-peue geuneuk peugöt, na peue-peue geuneuk peugöt, geuneuk kalon masalah pangan inoe di Australia untuk kesejahteraan ureueng Aceh. Jinoe leumo mantong inoe di Australia, si leumo murah, gaji ureueng meuhai, naleueng kuneng, maka jih uroe nyoe amé panglima tanyoe dak peuleumah, sigohlom geuduek nyoe tapeuleumah mandum nyoe, panglima lagèe tapeugöt, nyoe panglima lagèe tapeugöt. Nah, geupeugah, "Oke, meunyoe lôn duek, berarti kalaksanakan ata nyoe." Nyoe uroe nyoe meunyoe na peureulèe ata nyan, bri keuseumpatan keu Mualem kali nyoe, bèk deungoe haba-haba gajah uda nyang laén. Kan tadi lôn nyoe, lôn deungoe mantong, Abu. Lôn deungoe-deungoe bak rakan-rakan nyang lagèe haba bunoe, Abu, rakan-rakan nyang na inoe. Ai meuteuk peue program, maka jih Abu, kon keu laén, karena sebab nyang ka lheueh Abu Mualem na program cit. Ha, kan masa ka geuék, nyang meunan masa ka jadi, peue kadang cit nyoe gohlom jadi ganyang keu gubernur parti. Ha, nyoe akan dilanjutkan dan nyoe nyang ilèe, nyang meunan maksud lôn teumanyong. Hana, hana, hana. Jadi nyoe peue? Mualem geumeukawen 10 boh teuk. Nyan eu bansa Aceh. Ka pajan tanyoe maju, até tapeugah haba, até tapeutanggung jaweueb. Ban dayang tu meusti tameurumpok pat teuh inong Mualem 10 boh, hai peutanggung jaweueb. Tahu tak? Jadi, bansa Aceh nyoe meunoe, tanyoe bèk le that udép dalam hoak. Uroe nyoe kon tapeubuet nyang beutôi-beutôi mantong. Nyan uroe nyoe, kiban lôn peugah meunyoe ureueng Aceh nyoe peureulèe maju, nyang keu lagèe nyan cara jih. Aci meunoe. Tanyoe beuna lagèe awak Batak, bèk bangsa ureueng watèe tatarek gaki u yup. Nyoe hana tanyoe, tatarek gob u yup. Kon tasokong ureueng nyang watèe lé. Mesti ureueng nyang akan pensiun, mungken han. Dan toh ureueng laén. Ya. Nyan payah jelaskan lom, até geupeugah lé Mualem 1 juta KK. Nyan kon droe nyang peureulèe peugah, karena ureueng nyoe payah lôn peugah, hana peureulèe lôn peubrok ureueng laén. Nyan awak jameun watèe gobnyan waki, watèe yue peugah 1 KK. Nyan kon droe. Ternyata watèe nyan maka jih, ka kupeugah droen, konflik Mualem ngon gubernur watèe nyan, nyang keu nyan watèe HE nyan Mualem beungèh geuh, gara-gara HE dipenuhi ata nyan. Hana jicok sikap Mualem, kiban neujôi ngon gubernur watèe nyan. Ka meunan Teungku Imran. Ya. Kan? Ha, makanya betul, ya, ya. Neupeusalah 1 KK 1 juta, neupeusalah nyoe, salah jéh. Watèe nyan Mualem kon gubernur, bèk salah jéh ubat awak droeneuh. Hana pat peugah haba Mualem. 1 juta per KK. Meunoe bahasa jih 1 juta per KK nyan dalam kampanye geupeugah, Cung Panggong. Apabila terealisasi seluruh poin MoU dengan hasil kekayaan alam yang melimpah lagèe nyoe, meusijuta per KK ék tabi. Karena ureueng deuk keu péng geupreh sijuta per KK hana keureuja sapeue. Sedangkan bahasa kampanye hana geudeungoe, geupiléh itan. Nyang meunan keujadian jih. Peue tapeutimang mau tika ureueng benci. Memang ureueng nyoe ka benci, ka payah tapeuubah. Ibarat jih meunoe. Kadang-kadang lam udép nyoe kon meunyoe neumeungon ngon ngon, ka lheueh geubantu lé ngon 10 boh, sigoe salah neupeusalah, seumeu udép neupeusalah. Padahai kon jeuet neukombet-kombet, nyang gèt padum boh, nyang hana gèt padum boh. Ka meunan? Jeuet neupeutimang-timang. Ya. Jadi, belek nyoe ka troh nyoe. Bak jalan, lalu ka troh rumoh. Ka troh rumoh, untuk nyoe troh rumoh, beureutoh dekat teungoh malam nyoe. Sayang namiet, maka kupeudong. Hai, di Australia na leupie, na model salju di Australia. Kiban di Australia. Nyoe malam nyoe kan, bèk lé bak kupeuleumah padum derajat nyoe kalon, ka sikureueng derajat malam nyoe. Salju hana, tapi leupie beureutoh sirikep tu. Oh, lôn bak kayèe na, lôn gunong-gunong na. Lôn bukét laôt mandum. Pane na, hai gunong hana cit, tapi memang leupie jih, memang musim leupie, memang leupie that Sydney. Canberra, Melbourne, Perth. Hana rezeki, Bang Imran mangat jeuet neujak. Oke, neujak. Na rezeki tajak. Na rezeki tiba neujak, mamai bantan trok dia. Mungkin mah na rezeki tajak. Ya, hai. Sekarang, Padum. Padum derajat. Oh, lagi. Ya. Lapan. Lapan, lapan, ah. Lapan derajat. Ya, tajak, dah hubungi Abu Salam. Baroesa awak Lhokseumawe ka jak. Baroesa awak Lhokseumawe ka jak keunan. Nah, sinyoe, ha. Tadi tu. Nyoe Bang Murad. Karab pemilu bak that. Hai, ilong meunoe. Ilong kan. Putri nyan peugah apa tu? Ilong kan peureulèe peugah bak bansa Aceh uroe nyoe. Ilong kuwoe, meu'ah meunoe kupeugah lah. Kan kupeugah, ilong hana peue kumeumita sapeue, hana kaya ku Australia, tapi alhamdulillah udép ka nyan. Cuma uroe nyoe terpanggil lôn, teuhôi lôn, kujak bak Mualem, kupeugah haba ngon Mualem, Mualem meusti tapeugöt lagèe nyoe. Keu Mualem, tanggung jaweueb nyoe lagèe nyan, oh, kupeugah lôn, ka meunan. Uroe nyoe, tanyoe meunoe kiban kupeugah. Ureueng Aceh nyoe meuka geupeugah aju kiban galak aju nyang hana geupike kiban ukeue nyoe. Meunyoe hana droe teupeugöt, awak laén peugöt, contoh meunoe mantong. Meunyoe kon Mualem meunan neukalon. Nyoe kan tajak u Aceh baroesa kunak bayeue hotel ka hanjeuet Teungku Imran. Hana ATM, ah? Hai, nyan soe peugah nyan kai Noval peugah baroesa nyan, nyan Partai Nasional. Lagèe ipu Aceh kan ketinggalan Aceh 25 tahun yang lalu, watèe ubit lôn. Nyang ka lagèe nyan jinoe teuh kujak u Aceh. Kan cukôp hék teuh. Inoe Sabang ngon Malaya jeuem, poh 1.55. Udin. Abu Salam. Ya. Abu Salam. Inan na rakan nyoe si Budi, si Budi awak Garut, Roman, si Ham awak Rubèe. Nyang saboh kan Cik Wan, Cik Wan dong na di Demak nan, awai kan di Kanada cit. Nyoe ka di Demak. Si Budi balik. Budi balik beuet mantong ngon lôn meunoe kon. Ka balik. Budi beuet mantong ngon lôn. Nyan hana TikTok, Budi lé hana main TikTok. Jadi Budi lé beuet meunoe kon, ilakèe nomor Abu Razak bak lôn. Lôn kon SMS hana geubalah lom. Panglima nyoe Budi lakèe nomor kupeugah pujoe kubi. Mak hana geubalah lom, gimana cara kubi kan? Neupeugah meunoe, Abu, Abu. Oh. Saleuem dari Nyak Lala neupeugah. Saleuem dari Nyak Lala. Nyak Lala, ah. Apa kampung tu? Saboh daerah, laén kecamatan kan, tapi saboh arah cit, Toto. Ya. Di Budi ada radio. Kan, meunyoe ka beutôi ya, meunyoe si Ham kan, si Ham Cumbing, si Ham Cumbing kan inan cit. Ha, si Ham kok idéh di sini, ilong inoe di Perth. Rempat? Di Perth, di Perth, Western Australia. Oh, di Perth, Australia. Oh. Karena kan watèe nyan kan, watèe masa nyan 2000, thôn 2000, thôn 2000, 2000 lhèe kamoe kan mat kat UN biru, kat UN biru watèe masa nyan kan beutôi nyoe, beutôi Juanda. Ha, kamoe kan lakèe kedudukan di Malaysia watèe masa nyan. Ya, ya, ya. Andai na Abu Syik ureueng gasien, inoe pasti muprang, ha. Ha, ilong hana pernah muprang, Abu Syik. Maksud meunoe, meunyoe ilong, ilong teutap han kupeutimang, Abu Syik. Keunoe. Nyang pertama hana level, nyang kedua hana pernah mupake ngon sama-sama ureueng Aceh. Meunyoe ilong, kupeugah jaroe ju. Cok keu jih ju raya, pun peubahayu jih cok keu jih. Hebat jih cok keu jih, cok, kaya jih cok keu jih. Hana roh ju lôn. Untuk tatimang ureueng lagèe abang, untuk tatimang, Abu. Ha? Untuk tumpu, ya, set ma pun. Nyan di netizen nyoe, bak ilèe tapeugah nyang geutanyoe nyang memang ureueng lagèe haba bunoe ilèe kon Abu. Nyan kuat, ya, manoe maté mai pati, manoe maté mai, mai pati kheun. Pulông tanyoe. Jadi, boleh, Abu Salam, kan, Abu Salam. Oh, siap. Kalian thôn padub droeneuh jak keunan? Lôn Australia, lôn jak Australia thôn 2008. 2008, masa nyan imé dari Seumenyéh, ya? Hana, ilôn kan Prueng Lamprang. Pak, awak kamoe teungoh gabu na Aceh, Pak Gumran. Ilôn beurangkat keudeh u Australia watèe rombongan, watèe nyan ngon rombongan sikula Bang Wandi kirém 515 droe. Watèe pemain bola ureueng nyan, nah. Watèe main bola berarti Panglima Yasin, Panglima Yasin nyang jikeudeh, ya. Oh. Watèe main bola Tangsi, na main bola Tangsi masa nyan, Baya Plueng. Hana ingat cerita nyan. Tinggal watèe Panglima Yasin. Watèe Panglima Yasin, kan? Tangsi krek gapan, saboh kurunda. Na teuingat, soe na teuingat? Angén padé ba, imé lé angén. Tanyoe Abu Salam pat gampông nyoe? Ilôn gampông Kandang lôn. Kandang Lhokseumawe. Oh, Kandang. Na filem, na teuingat na filem ilmu perang ureueng nyan, Gamri. Ya, Baya Plueng. Banyak ka trép. Jadi bukan. Kandang meuti amat geulanteue, ya. Ilôn brat that muprang lam Pidie jameun. Oh. Ka kontrol di gob Kanada nyoe, Bang. Hana, meusti kiban, kiban. Meusti Abu Cik, hai gobnyan meunoe, bandum ureueng kan hanjeuet tapaksakan keuheundak jih lam udép tanyoe, keuheundak tanyoe lam udép jih. Tapi inti jih tanyoe taikot keuheundak ramé-ramé. Supaya bèk paki. Nyoe pat ngon Gumran? Nyoe di gampông, gampông. Nyoe kan belum-belum sa tu, meunyoe tapeujuh kantô KPA di Malaya jeuet neujak? Di Malaya peue di nyan neupeugah, peue di Australia? Australia nyoe keubeutulan peungurus di Australia bandum. Man kantô dua boh di Australia na. Base di Australia, Malaya peureulèe bak kantô inan paleng le ureueng. Malaya na lôn ngon Pak nyan teuk, wah peugleh. Betul. Ya. Tapi deh, tajak anteuk. Nyoe Malaya hana payah visa, nyoe Australia payah visa kan? Australia payah visa. Kan Abu kan, meusti Malaya anteuk Abu, keunan panyang umu, geubi umu di po, neupeugah anteuk, berarti neu-DM Abang Joni, neupeugah nyoe, Joni na diangkat kah deungon Malaya. Faisal neupeugah aju. Joni Panglima Muda. Tapi enteuk lôn ka na inoe. Hai na lôn peugah cit ka. Man karena iban. Atawa that gampông kan ka payah balap ju ilèe siat keunoe. Ya, ya. Untuk rakan-rakan inoe kan Malaya, dengan nyan mu beurasa apa hana mu peugah-peugah masalah peugöt kantô di Malaysia kan. Maka jih rakan na teumanyong cit, teumanyong rakan-rakan inoe, itanyong nyan peue program, maka jih lôn tanyong bak Abu, ilôn hana kutong jaweueb. Nyan kan? Maka jih saboh göt na jaweueb droeneuh Abu, karena nyoe kan media Abu. Saboh göt na jaweueb droe berarti. Nyan meunan. Jadi meunoe kan payah peureulèe kupeugah uroe nyoe, bah sidroe ketua KPA nyang luwa na lam TikTok, na lam Facebook. Nyang laén hana peudeuh droe bah lôn peudeuh, hana masalah. Jadi ureueng nyoe hana geupeugah, kupeugah ilôn. Ka maka jih Abu lôn tanyong baroe. Maka jih beu lôn tanyong baroe mangat geudeungoe di nyang pat nyoe na ureueng 133 droe Abu. Ya. Uroe nyoe kon, nyoe lôn peugah, Mualem ka lheueh geupeugah bak lôn. Seubeuna jih gobnyan hana peureulèe geupake ngon awak-awak keulompok-keulompok i luwa nyang kana. Seubeuna jih meunyoe jeuet tameusaboh, tameusaboh. Jadi kata-kata nyang geuteubiet gobnyan kadang-kadang meunoe, ureueng Aceh kan meunoe. Ureueng Aceh meunyoe takheun kan pukimak ko. Hana beungèh ureueng Aceh nyan, mayang-mayang geupike watèe tapeugah ngon basa Aceh nyan baru teumeunak. Enggak. Betul. Oh, jadi bahasa Mualem maka jih hana geupeugah lé bahasa Indonesia, bahasa Aceh geupeugah nyak muphom. Jadi uroe nyoe ilôn meunoe, ilôn peue nyang geupeugah lé awak SMS göt, peue nyang geupeugah lé ureueng Islam göt, peue nyang geupeugah lé Habib göt. Tapi leubeh göt lom tameujroh-jroh, tameuduek ilèe. Putra ho dan mè Aceh nyoe. Bèk sabe keudroe-droe tameuklok-klok. Nyan keubai kok-kok mungken video nyan, Abu. Karena kan meusti neupeugah lagèe nyan lom ho tujuan droeneuh, Abu. Dengan sikap video buroe nyan, Abu, kan. Nyan maksud droeneuh, Abu, kan. Nyang karena hana tujuan dari dasar pun, Abu, hana ijtima dari dasar pun, Abu. Meuseu ijtima dari dasar pun, video nyan, Abu. Meuho di ureueng, toh, meuho, Abu. Meuseu memang aneuk ureueng itu, iturut dari sejarah, Abu, meuho video nyan. Baca sejarah, meuho video nyan nyang peudeh peugah. Tapi karena ureueng ladôm, Abu, cuman dideungoe selintas bak TikTok, berarti bèk ôk i luwa. Peureulèe woe keunoe, na lôn, na nyoe, na jih. Bak ikoh video lagèe nyan, na mantong, Abu. Nah, lôn uroe nyoe, ya, ka ikoh. Nah, hadir lôn uroe nyoe, keuneuk sambong bahasa nyan, aneuk bansa pih seulama nyoe meupeugah geukheun ngon hana. Uroe nyoe lôn akan lôn mè panglima, pu pat galak awak nyan. I Malaya, i Malaya kumè. I Belanda, i Belanda kumè panglima untuk peurumpok ngon awak nyan, peugah. Bèk peugah haba, bèk peugah haba i luwa-luwa. Panglima siap hadir, wali nanggroe siap hadir. Pajan awak nyoe tem akan lôn peurumpok uroe nyoe, tapeurumpok, tapeuduek. Ya, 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 ya. Nyang lagèe nyan apa nyang maksud jih lagèe nyan apa nyang tapeurumpok? Nyang tapeureulèe geutanyoe. Panglima jak tôb diri bang ka seunang roh hana pike. Seulama nyoe hana tem ka peugah haba beugöt. Ci peugah haba beugöt. Hana ureueng tanyoe asai tajak göt geuteurimong göt. Tajak brok pokok tanyoe mama tanyoe. Ka seurampang 12. Beutôi, maka jih, Abu, kadang-kadang ureueng kan cari tenor nyoe beda-beda, Abu. Kadang-kadang kan bak kadang baik pih video lagèe nyan sikit tanyoe. Nyang meunan ladôm memang lagèe nyan. Assalamualaikum, Abu. Pat droeneuh nyan? Wabarakatuh. Hai, tanyoe, tanyoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abu. Assalamualaikum. Pat droeneuh nyan? Lôn teungoh di Australia nyoe, Ayah. Ayah. Jadi pajan gisa keunoe? Insya Allah buleuen 12. Buleuen 12 lôn gisa lom Malaya. Bak lôn bandum woe mantong, barô 5 uroe inoe. Dari Malaya. Oke, meunyoe ka trok keunoe, bi teh info Roger, likot, oke? Nyoe sang Ayah Donya, Bu. Ya, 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 ya. Ya, peue kiban keadaan, Yang Mulia? Hai, rilek lagèe biasa aju. Apui lam teukeum tanyoe bèk karu-karu, bèk gabuk. Ya, jadi nyang peureulèe lôn peutrok, Yang Mulia, uroe nyoe. Nyoe panglima ka siap untuk geuduek, pajan pih nyan, cuma teungoh teuatur, baroesa ka lheueh lôn peugah haba bak perwakilan ureueng, Teungku Habib, perwakilan ureueng ASLMS, perwakilan ureueng TAM, lôn pakat duek. Jadi, meunoe, meunyoe na taduek na hasé, meunyoe hana taduek mantong lam paké-paké, hana deuh seolah-olah dia lam paké, padahai kon aci duek lé bèk mumang aneuk bansa nyoe. Ha. Panglima ka lheueh geupeugah, ka pajan, pat, teumpat akan siap lôn hadir geupeugah. Jadi nyang Sampai inan teumanyong, inan peugah haba, peue peureulèe tanyoe peugah kiban Aceh nyoe segala macam bèk. Uroe nyoe tanyoe meunyoe dari jiôh, biasa ureueng memang meunyoe dari jiôh, keurak-keurak, pasti ka duek saboh meja jép kupi, pasti na jalan keluar. Tahu nan? Ya, jadi di geutanyoe uroe nyoe nyang hana-hana uroe nyoe, di dalam media, nyang duek mamèh, walau di geutanyoe uroe nyoe jiôh deungon penggunaan beliau, nyang namun nyoe di geutanyoe harôh tacok saboh sikap, tanpa tasadari uroe nyoe watèe talô deungon kacamata ulèh geutanyoe. Nyoe di geutanyoe ka hana lé diduek sifeuet keupeurcayaan di geutanyoe. Ya. Hana diduek lé sifeuet keupeurcayaan. Ya, bèk takheun ilèe keu rakan. Keudroe-keudroe geutanyoe hana tapeucaya lé. Makna jih, tapeugah droe teuh di geutanyoe mantong hana tateujeue untuk tampil diri. Kiban cara uroe nyoe dikeuneuk deungoe lé bansa nyang bak waréh tanyoe tapeugah buet peujuangan. Lalée bom thom-thom peugah peujuangan thom-thom. Ah, neupeugah lôn mantong nyang thom-thom lé jak krong-krong bèk deuh-deuh. Ka meunan? Nyang itu bansa teuh, nyang ikheun lé bansa peugah meuntroe nyoe meuntroe jih, ka presiden nyoe presiden jih dum kan. Nyang ikheun lé bansa peugah salah bansa. Ata ilôn nyoe ka troh bak lôn, jeulaih-jeulaih jih kupeugah, buet peujuangan nyoe buet umum, kon buet thom-thom.